Hey, what up y'all? It's your boy Mac T. Masasa na sila. So, ginagrit na ako. Happy birthday ako. Higala diyan si MCD. To enjoy your day. Bless up and good morning. Alright. Yo, what's up? This is Cheese Fat of Legends Dados. Isa po ko sa Battle MC sa Flip Top. Gusto lang ako i-greet ug happy birthday si MCD. Enjoy your day, idol. God bless ug amping perme. Ayos. One love. Peace. I'm out. What's up? What is it, easy? Rapping lower South Veronica. Gusto lang na ako i-greet. Happy birthday si MCD. Ay pa yung adlaw na tawhan diya sa mga tol. Kadayon mong duha ni Mac Easy sa inyong mga panirada sa music. No? Kapapod niyong tandem ba? Kaya sabay-bay po ninyo pina low-key lang, low-key. Yan. Low-key naman yung social media.